Fire Prevention Month. Sungbat kadagiti masansan nga uram ang mapaspasamak idipay punganay. Ngem kasano kadida ito anang rugi ken nabukal. Intay amuan ti pakasaritaan, babaen kini Angel Kim Pengosro. Tunggal Marso, ramrambakan ti Pilipinas ti Fire Prevention Month. May sa kampanya iti intero a pagilian, ang nakatutok iti Information Education Campaign, may papan iti kinatalged kan pananglaped iti uram. Titinawon a panagrambak ket nabukal iti Pebrero 10, 1969. Idi pinirmaan ni sigud a Presidente Ferdinand Marcos Sr. ti Presidential Proclamation No. 115A nga opisyal amang ideklara iti bulan ti Marso a panangitandudo iti fire prevention education iti intero a pagilian. Nairugi ti kampanya kasumbat iti masansan nga uram kadagiti syudad a resulta ti depektibo a kable ti kuryente, open flames, ken human negligence. Insingasing dagiti otoridad arumbeng a maisuro iti publiko dagiti wagas tapno malapdan ti uram ken maliklikan ti panakadangran ken panakadadael dagiti sanikwa. Ipaganatget ti Fire Prevention Month at ipananglapod iti uram ket nabingay a pagrebengan a pakairamanan dagiti lokal a gobyerno, pagadalan, negosyo ken pamilya. Tampok pa iti Fire Prevention Month dagiti aktibidad nga idadaluan ti Bureau of Fire Protection. Karaman dito iti fire drills, seminars and workshops, fire safety inspection ken dadumapay. Panggap dagitoy a programa a maisuro kadagiti umili ti umno ken epektibo a wagas tapno malapdan ken masubsuban ti uram. Saan laeng a maipapan kadagiti drill ken lectures ti Fire Prevention Month. Napateg daytoy nga aktibidad para iti kinatalged dagiti umili iti intero a pagilian. Babaen iti kampanya amang itandudo iti panakamo ken panagsagana, maliklikan ti panakadangran, masalakniban dagiti sanikwa, ken maibangon ti nataltalged a komunidad. Agserbi daytoy a palagip nga akem ti tunggal Pilipino ti pananglaped iti uram. Iti man pagtaengan, pagadalan, pagtrabahuan, wenno iti komunidad. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.